Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Samelangso High Secondary School along teaching staff lapen non-teaching staff atum aphan karcho amei kepadopon. Paipai chiklo niphai isi arni, lakha krephli Korkanthi constituency arlo Samelangso Higher Secondary School along karcho amei padopon. Labangso amei along thanbang lapen school managing meiphu Jiten Kramsa lapen members lapen rat saiklem bangphu PS President Longram Rongpi atum chetongdun. Karcho amei alamthe Headmaster Meuddin Ahmed ahin pensi thanpon. Jaimek ateng pen kechengsi karchopon newly appointed teaching staff atum aphan lapen non-teaching staff atum aphan man kedo Karbi apoho pen archopon. Labangso aphi High Secondary first year students atum lapen thanbang angbong chepachinipon. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Volongkom Aji PHE IB along Karbi Anglong Territorial Social Security Association atum ahin pen pherangke amei kangnipon. Paipai chiklo niphai isi arni Volongkom Aji PHE IB along Karbi Anglong Territorial Social Security Association mate thihek pen KATSSA atum ahin pen pherangke amei kangnipon. Bangso amei kangnipon alamthe kechengsi ke Land and Revenue ahin alanglitum pen chelang charita pidoponji lapen non voreng avarsai Forest Department amen pen emena dukvok Karbi aso atum aphan kachongthui lahai kechokche along anta kelangdunji aphansi karjapdun thipji aphansi chethikponlo puta than pachinipon. An pedap nelitum baji kep ra chitim apor pen penang an chingkrung chingsai chingvailo. Lasi penang an itum kachingkrung chingsai pen peteplongsi non puthot nanglitum pherangke atum aphan nangkachopha pen, nanglitum nangchetongdun atum aphan, aphrangsi do-an media klembangphu bangphi atum aphan KATSSA hamphang asong pen nanglitum aphan kurvangthu pijirlo. Lapen nanglitum sonsuri nanglitum akam mena mena akam chibikoksi nelitum nangkachohang nangkachopha pen nangkachetongdun apot nanglitum aphan itum ning aklong pen itum nanglitum aphan kardom pijirponlo. Lasi pini nelitum la executive meeting along kacherai pen upcoming ma kevangji along kopipi si event, pipi si nelitum kachingvai pen keklemponji ma, labangso aputhak aphan kachingvai pen kacherai alamthe nanglitum, media athengno pen rat, Karbi Anglong solangdo arat atum aphan ta kepachini pen je rat atum along kacherap chetudunji aphan kopisi keklem kedam ma labangso aputhak abangke nelitum konchunbang, KATSSA klembangphu, Rangsina Teron alangli pensi nanglitum media athengno, pini nelitum kachingvai lapen keklemponji, along kacherai alamthe an nanglitum athengno jaiput pusi non alangliphan bangsi la kadokave alangli pathan aphansi alangliphan, arpu pilo. Choro parlo ne ko kehai, non neliphan apor nangpekpon choro apot. Lasi pini bangso apherangke amei along nangchetongdun kaprek kaprek a channel pen, pherangke atum aphan sitame Karbi akardom pajir-iklo, kardom. Lasi patuda porphai kep pen nelitum, bangso executive meeting along kachingvai pon lapen non kacheparai alamthe abangke lapu helo. Resolution abang neli nanglitum aphan, lamthe, nanghirpipo. The House resolved that the KATSSA will stand and fight for the people of Karbi Anglong to claim their land rights, which is their constitutional rights under the Sixth Schedule areas, and will urge the KAAC authority, Land and Revenue, to distribute free land patta to every household. The KATSSA will urge the authority to give free land pattas of 10 bighas to every indigenous habitants who is the native to the land. Lapen, ko kejong po thudolang. The meeting resolved that the KATSSA will look into various issues under Land and Revenue Department, and the Govt circular must be transparent regarding the fees charged for applying new land patta so that the citizen is aware and no officer can cheat the poor and the downtrodden. Lapen ke, the meeting resolved that the KATSSA will stand with the job scam victims under RIDF scheme pen kedengpon lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency angkangpi along ta 80% anke tangpon tanglo. Lasonsi kedamtang 2021 aningkan apharman school ahem new construction akimi nangpo pu government mathapon pensi dengponlo. RIDF scheme lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency along ta 80% an abangke tangpon tanglo. Athema inglong arlok atok ano ta lo charli thek nangji pu mathasi Karbi Anglong Autonomous Council pen RIDF pu scheme piponlo. Rat pangri pen Karbi Anglong angkangpi anta dengponlo. Lason thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Rongmongve block, Nilip block along ta halaso ahut RIDF pu scheme ongdung school ahem kimi kekimji aphan mathasi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi alangli kabor-idun pen ajoksi pini lapu-an lo kecharli ahem kimi kekimpon thekpon longlo pusi cheroktok arat atum karchupon. Anparta halaso ahut Rongmongve block lapen Nilip block ongdung RIDF scheme pen dengponlo. Athe Duarbagori constituency lapen ke Nilip constituency ke paphihup arat lang. Athe Borpung, Arlongvoti, Tarapung along anta EM Richard Tokbi aphan chorori un-e athe lo kecharli ahem kemesen penta isi kachingthur angtheklo pule pudet ta hingnone. Lasi phan 80% mate 80% an abangke tang-etlo. Lasi ketangtelang do-an ta prapjin pen patangji aphansi Duarbagori Press Club atum pen kahumri dam ahut cheroktok arat atum pen pachinipon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Paipai niphai 1 arni RYA pen Youth Parliament Delhi rongsopi Jantar Mantar along RYA pen dharna padopon. Labangso dharna kepadopon nangkok atheke Article 244A Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong akemang ningkan 37 choktanglo. Lasi hemprek pachun serak nangji, Modi ji anghoi ingni chot ke chokche, voreng anghoi konatlo, halale nangthannon, netum riso ejang atum ke sakori mate voreng anghoi si nangji. Lapen sakori pithekthe pusita unemployment youth atum aphan chiklo ejon along bainong 500 pinangji pusi Youth Parliament amei along lamthe jaipon. Labangso along Bimol Timung RYA Hills Committee President, Jibo Kumar Phangcho RYA Hills Committee Secretary, lapen KSA General Secretary Sumit Timung chetongdunsi RYA long live, Lal Salam pusi kehang taram padopon. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Tila Basti along inut kethitang abang arpum kelongpon. Khatkhati Police Station keparlo Tila Basti Nirmal Kumar Tea Estate along inut kethitang abang arpum kelongpon. Kachinidun ateng ke adap apor malom inut arta ningkan 28 ariso kethi abang arpum rat atum theklongsi Khatkhati Police atum aphan birta pipen adim aklong an paledam pen chepari dengponsi postmortem aphan Diphu an ponlo. Kethitang abangphu amen lake Muksi Ali, Dimapur Purana Bazar asor pusi pangthekpon. Bangso ariso drugs kecho overdose pen ajoksi kethi tahai pusi rat lapen raikom saikhi atum pen honthepon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Tartara arlo international border adung BSF Punjab Police atum Pakistani drone lapen heroin heihui kelongpon. Punjab State arlo Tartara District angkang Khemkara adung India Pakistan ahoipi kedai aklam along isi honthe meme Pakistan drone lapen drugs heroin linthom kelongpon. Border Security Force lapen Punjab Police atum chelangpet pen kiri tarlip ahutsi kelongpon. Tartara arlo Kalas arong adung along kopine kangreng vur arki ason arjulongsi dunlo pusi inut BSF saiphu pen pachinipon. Lasi bangso angkang ajo non malom kelang kepangchingpon akenangsot pusi keton kelang asaiphu pen than pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News.